Hoki atu ana ki Whakatāne, he whakatikatika, he whakawātea hoki i ngā huarahi o te rohe, te mahi nui i te rā nei, whai muri iho i ngā ākina a Tāwhirimātea i ngā rā nei. He whakawātea i ngā rākau i mau ki ngā pou pupuri i te piriti o Whakatāne, te mahi nui mā ngā kaimahi a te Kaunihera o Whakatāne, e mahea anō ai te rere o ngā wai o te awa o Whakatāne, puta atu hoki ki te Moana-a-Toi. I te puaha o te awa o Whakatāne, ahakoa kei te pēnei tonu te āhua, engari nā te mao o te rangi nei, kāre i maumau taimahia te whakawātea atu i ngā para i waihotia mai e te waipuke ki tēnei papa tūnga waka moana. I te wāpu i nanahira, koia tēnei ko te āhua i waho mai i ngā toa hoko kai o konei. Engari ao ake ana i te ata nei, nā te kakama tonu o ngā kaimahi, mahea anō ana te papa tūnga waka. It could have come through the restaurant and been a lot more devastating, so in a way we're actually really quite lucky. There was all the neighbours here and um, everyone was down here quite early with hoses and brooms, spades to, to get all the mud cleared from the car parks. Rerekē atu anō mai i nanahira, arā, kua heke haere ngā wai o te awa o Te Whakatāne, arā, mā te kotahi mita neke atu. Ko tērā e tatarihia atu ana i te rā nei, kia puta mai a Tamanui te rā. Ahakoa ngā kōrorirori a Tāwhirimātea i ngā rā nei, tere anō ana tōna wehenga atu. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.